Madali nang puunan ang construction kan Bicol University College of Veterinary Medicine sa Barangay Bay, Ligao City. Ini matapos na ikonduser sa ugma ang groundbreaking ceremony para sa nasambit na edipisyo. 250 milyones pesos ang ipig tagamang budget para digdi. Apwera sa classrooms, magkakaigwa ininin auditorium asin laboratory na itutukdok sa 5 hektaryang daga sa Barangay Bay, Ligao City. Para sa presidente kan universidad na si Dr. Babyboy Benjamin Nebres III, dakulang bagay na magkakaigwanin sa diring edipisyo para sa nasambit na kurso. Bako sa nakayan probinsya kan Albay ang pwede digding mag-enroll kundi magin ang pagtaraid na probinsya. Sigun sa pamayo, ini ang pinakaprimerong College of Veterinary Medicine building sa Albay na naging posible huli sa esparsos kan Ako Bicol Party List. On behalf of Bicol University family, as your president, we commit to ensure the proper stewardship of this building and implement with excellence and fervor the sustained growth of our veterinary medicine program and produce the first batch of animal welfare and healthcare advocates. Pigpapasalamat Maniligaw City Mayor Fernando Gonzales ang pagkakapili kan sa indang syudad na pagtukdukan kan nasambit na edipisyo. This is a big breakthrough for the city as well as for the district. Kasi we don't have a veterinary school around here, and I think the nearest one is in Naga. So that will give a tremendous opportunity for Albayanos and for the rest of our nearby provinces to be able to take the courses. Sigun sa Vice Chairman kan Ako Bicol Party List na si Anilin Sumanga, perming yaon ng partido nga ni tawan kasimbagan ang mga kamautan o pangiturugan kan mga Bicolano, urog na kun inian madaranin pag-uswag asin positibong pagbabago sa komunidad. Effort of our Congressman Elizalde Co of Ako Bicol. So, na-realize ining proyekto ng Bicol University na magkaigwa kitang construction of veterinary school of medicine digdi sa Ligao. So, dakulaon pong orgulyo ini, especially ka mga Bicolano. Nag-igwa na kitang arog kay ining structure or building na ilalaag digdi sa Ligao na para sa mga kaakianta, sa mga future generation, madakulaon ining bagay sa inda na magayon ang fasilidad na ilalaag ta digdi. Mientras tanto, in kaso dagos ng mahaman ang nasambit na edipisyo, magiging ining ika-20 College of Veterinary Medicine sa bilog na nasyon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.